Europa ënnerstëtzt jonk Schüler a bréngt hinnen d'Aarbechtswelt vu muer méi no. Am Kader vum Projet Découverte de métiers et professions proposéiert de Science Center vun Déifferdeng a Kollaboratioun mam Educatiounsministère, dem Script an der Chambre des Métiers praktesch an kreativ Atelieren, an deenen d'Schüler verschidde Beruffsfelder wéi d'Robotik, d'Telekommunikatioun an d'Automatisatioun kenneléieren. Och d'Handwierk kënnt net ze kuerz. Esou kann een zum Beispill entdecken, wéi sech Beruffer wéi dee vum Schlässer oder vum Kach un déi nei Erausfuerderungen upassen. Iwwer de ganzen Dag verdeelt erliewen d'Schüler a verschiddenen Aktivitéiten, wéi Wëssenschaft an Technologie mat der Aarbechtswelt verschmëlzen. Dëst erméiglecht en natierlechen an direkte Kontakt tëscht de Schüler an der Aarbechtswelt a bréngt béid méi no beieneen. Dëse Projet gëtt ënnerstëtzt vum Europäesche Sozialfong. Méi Infoen op fse.lu.